Nitekana umunezero ndasubiye kugusuhuza nk'akazi bandanya kubana natwe kuri no mbonesha kure kugeza kamakuru inkuru n'ibiganiro bigezweko biriko biravurwa mu Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu nonyemerere nkuhe kaze ndaguhaye mwaramutse cange mwiriwe bivanye naho uherereye turi ku munsi wa gatanu igenekerezo ry'icumi na gatandatu z'ukwezi kwa gatandatu umwaka ni 2023. Gabriel Rufyiri asaba umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye n'inama nkenguzamateka kutemeza itegeko rigena amafaranga leta izokoresha uyu mwaka w'ibihumbi 2023 ushira 2024 mu gihe inama nshingamateka iheruka kwemeza ineguro y'itegeko rigena ingenga amafaranga budget leta izokoresha muri uyu mwaka w'ibihumbi 2023-2024. Gabriel Rufyiri arongoye Orikome mu kiganiro y'abamenyesha makuru kuri uyu wa kane yasavye umukuru w'igihugu n'inama nkenguzamateka ko batokwemeza iryo tegeko kuko ririmwo utunenge twinshi kandi ritajanye n'ihangiro umukuru w'igihugu yihaye ry'uko mu mwaka w'ibihumbi 2040 Uburundi bwoba hari igihugu cifise. Ku bwa Gabriel Rufyiri nguravye neza muri rirya tegeko biboneka ko leta izoronka amahera angana n'imiliyaridi 3,224 n'ibice ubusa indwi mu mafaranga y'amarundi mu gihe mu mwaka uheze zari imiliyaridi 2,194 n'ibice 8 mu mafaranga y'amarundi mugabo ikazokoresha ayagera ku miliyaridi 3,953 n'ibice 9 mu mafaranga y'amarundi mu gihe mu mwaka uheze zari miliyaridi 2,392 n'ibice 3 mu mafaranga y'amarundi. Ikibabaje nuko hari igihengeri c'amahera hataramenyekana iyo azova cavuye ku miliyaridi 197 n'ibice 4 mu mafaranga y'amarundi mu mwaka uheze kija ku miliyaridi 728 n'ibice 9 mu mafaranga y'amarundi muri uyu mwaka w'ibihumbi 2023-2024 nk'uko bibandanya bivugwa na Gabriel Rufyiri. Ku bwa Gabriel Rufyiri ngo ntivyumvikana ukuntu gushika ubu Uburundi bwoba bugeze ku madeni arenga imiliyaridi 4,000 mu mafaranga y'amarundi ariko ikabandanya itegekanya ibihengeri vy'amamiliyaridi 728 n'ibice 9 mu mafaranga y'amarundi kandi bizwi neza ko amahera mwene ayo hakunze guca ava mu gusaba amadeni hanze. Ikindi kandi ngo ntivyumvikana ukuntu amahera yo kubeshaho leta budget de fonctionnement yongerejwe gushika ku bice 68 n'ibice 3 kw'ijana kuva ku mamiliyaridi 1,204 n'ibice 5 mu mafaranga y'amarundi agashirwa ku mamiliyaridi 2,027 n'ibice 8 mu mafaranga y'amarundi mu gihe amahera ategekanywa kuzoshanwa mu migambi y'iterambere yavuye ku miliyari 798 n'ibice ubusa gatatu mu mafaranga y'amarundi agashirwa ku miliyaridi 1,058 n'ibice 9 mu mafaranga y'amarundi ni ukuvuga ibice 33 n'ibice 3 kw'ijana. Akaba agira ati biboneka ko bashaka gufungura vyinshi kuruta gutera imbere. Ivyo rero ngo biboneka ko iyo ngenga amafaranga leta izokoresha ataho isanira n'iterambere umukuru w'igihugu yipfuje gushikana ko Uburundi mu mwaka w'ibihumbi 2040-2060 kuko ngo niyo migambi yanditswe ko izorangurwa muri uyu mwaka myinshi muri yo ari yitahijejwe gukorwa mu mwaka uheze. Agasaba umukuru w'igihugu n'inama nkenguzamateka kudahirahira ngo bemeze iryo tegeko akabasaba ko bokwisunga ingingo y'142 ku gace kayo ka gatatu n'agace ka kane aho ivuga ko umukuru ashobora gutanga uruhusha rwo kuba harakoreshwa 1/12 c'amafaranga yokoreshejwe kugira ngo inama nshingamateka ibanze yige neza ibijanye n'iryo tegeko yisunze icegeranyo ca 2040-2060 catanzwe n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Ku bwa Orikome ngo hoba hariho agahaze mu bahinga bashira mu ngiro ivyipfuzo n'imigambi y'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye kuko ngo ntivyumvikana ukuntu umukuru w'igihugu yotanga imbono ni ukuvuga icerekezo nyene ciyo yifuza kujana Uburundi ariko abo bahinga bakaguma bakora amakosa mu bijanye no gutegekanya imigambi. Nayo kandi Gabriel Rufyiri ati ntawe utoshima ko leta yategekanije gutoza ikora abafise ubutunzi bw'umurengera.
mu gihe mu itegeko rigenga amahera leta izokoresha mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu ushira uw'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane hategekanijwe ingingo nshasha 50 zerekana ubwoko bw'amatagisi hazotorwa ngo asahirize ikigega ca leta. Gabriel Rufyiri arongoye Oricome arashima ko leta yiyumviriye gushiraho iyi tagisi yo ku rugero rwa 5% ku bafise ubutunzi bw'umurengera, taxe sur les fortunes. Mu majambo yiwe akaba agira ati kubona iyi leta ya Evariste Ndayishimiye ishoboye gushiraho iryo tagisi ni ikintu dushima kuko niryo rya mbere bibaye mu myaka 20 iheze Oricome iri ku rugamba rwo kurondera ko abenegihugu bose basangira ivy'igihugu atawandya wangura. Gabriel Rufyiri akaba abona ahubwo ko iryo tagisi ryoshirwa ku rugero ruri hagati ya 20 na 50% kugira ngo ayo mahera aze gufasha aboro, kuko ngo n'ubundi abusanga batunze gusumba leta kenshi usanga ari ivyo bivye. Gabriel akaba abandanya avuga ko nka hamwe iryo tegeko batorirwanya ngo uwuzogura imodoka izimvye cane canke akubaka canke akagura inzu irenza imiliyoni 500 mu mafaranga y'amarundi canke akubaka inzu igira 3 canke 4 azoca atanga iryo tagisi. Akaba agira ati ntivyumvikana na gato ingene umukene ari we yamafasha umutunzi ariko ubu umutunzi akaba ari we azoba ariko arafasha umukene. Nayo mu gusozera aya makuru womenya ko ikakuma ni mu gihugu ca Kenya bugarije ibiro vy'umukuru w'ikambi kugira biyamirize itunganywa ribi ry'igisata c'ingo n'imiryango. Abakenyezi bagera kuri 50 barugarije ibiro vy'umukuru w'ikambi mu mpera z'indwi yaraye iheze bashaka kugaragaza akababaro bafise kubera ingeso y'ibiturire bisabwa mu gihe co kwiyandikisha abana bakivutse. Bari baje bahetse abana babo mu bitugu, bamenyesheje ko bari bamaze amezi arenga 6 ibiro bijejwe kwandika abubakana bitabakira ngo vyandike abavutse. Ibiro vy'umukuru w'ikambi vyari vyugarijwe igihe ubwiwe yamenya umuzi w'ikibazo kihari yaciye asubiza ibintu ku murongo. Yamenyesheje ko hata makuru yari afise kuri ico giturire gishika ku mashiringi 2000 vy'amakenya kugira bashobore kwandikisha umwana. Ivyo ntivyashikirijwe n'abakenyezi bamwe bamwe bari mu baje kugariza ivyo biro. Icavuyemwo nticatevye kugaragara. Kuri uwa mbere abana bose batari bwandikwe baciye bahamagarwa mw'isekeza ryo kwiyandikisha ku buntu mu bitabo vy'ingo n'imiryango. Turanezerewe uko biri kose abana bacu bazoshobora kuronswa akarusho gahabwa abiyandikishije na cane kwivuza mu gihe c'ingwara canke gufashishwa ibifungurwa canke amafaranga. Ikindi naco umwana akivutse azoca ashirwa ku rutonde rw'abagize umuryango. Yagize neza kumviriza ibisabo vyacu ariko turasaba ko abo bakozi barya ibiturire bohanwa. Ivyo ntibivuganwa umunezero n'abakenyezi b'ikakuma. Muri iyo kambi impunzi z'abarundi be n'iz'abanyekongo zisaba umukuru w'ikambi guhagurukira amakosa zikorerwa na cane n'iyindi mirwi kenshi na kenshi abanyesudani. Ntitworohewe na gato, dukeneye ko umutekano wacu wocungerwa kuko abagendesha amapikipiki, abadandaza imboga canke abadandaza mu mabutike barafatwa nabi n'abo bantu bo mu bwoko bw'abanuweri basanzwe hanini barangwa no gukoresha igikenye. Dusaba kandi igipolisi ko cokwama kigavye kuko turabangamiwe cane. Ibishikirizwa n'abakuru b'imirwi iba mu bice bigize amazone atandukanye agize ikambi ya Kakuma. Ikambi ya Kakuma womenya ko iri mu buraruko bushira uburengero bwa Kenya, ikaba icumbikiye impunzi zirenga 200,000 harimwo izirenga 25,000 zituruka mu Burundi.